Bravo. Non, bravo Marie-Thérèse. Non, to kone to tro bizar dir patron twa, kouma dir, pa ti pou mal, nou met promosion pou fet fin lane, nou fer late night shopping, kouma nya, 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 nya. La, mwa, mo bizin res isi, mwa, dan plas mo al pile lor lanti de rouzier dan bal, mo dan magazin, mo pe travay. Bonzour, bienveni dan Koste Gete, kot ou kapav gete mo parti dan mo kas ou lame, mo apel Nephew. NEPHU. Kouma mo kapav ed ou? Fer mwa vit zom enn sel kou. Wa, Nephew? Wi. Non, nou pa fer lanbalaz isi, sorry. Mo dir ou nou pa fer lanbalaz, nou pa lizinn bolom Nwel nou, keske se? Sa madam laba la inn dir ou nou fer lanbalaz isi, vinn isi fer lanbalaz. Marie-Thérèse, mo gagn twa lor enn porte, mo fer to ledan alim etegn. Done. Bonn fet. Swivan. Oh, pou pran tousala ou? Ou pli gra, ou portfey bien gra. Hein, ale, me ki pou fer? Marie-Thérèse, ferm sa santez la, mo nepli kapav, mwa. Nou, ferm magazin, ferm magazin, ferm santez. Misie, non, deor, res deor. Non, nou pa pou servi klian la, nou. Nou pe ferm magazin. Ou pa trouve inn ariv mwin 15 la? Mwin 15, magazin ferme. Me sa pa mo problem, misie. Si ou pa'nn resi gagn kado, pa mo problem. Donk, swa ou enn batiara, ou bliye aste kado pou fami avan, pa mo problem. Swa si pa kone ki metres ki par la ki ou bliye kado pou li, ou pa pou kapav gagn seki bizin gagn ar li parski ou pa'nn aste kado, pa mo problem osi. Deor. Ale, ale, ale!